guys. Pakai dari mana dak? Bukanya di sini guys. Kapal api surprise box guys. Bisa buka mana? Kayak gimana? Oke guys, kita lihat isinya apa guys. Wah, Ada apa dak? dapat ini lagi. Isi drip. Dari mana tuh dak? Stop. Kalau Hancur deh. ini, Tor aja guys. buset dah, ini ada Dua. Ada yang pendek, ada yang tinggi. Ukurannya berapa? Coba signatur sama mantap. Ini yang kecil. Pink. Sampai keras lagi. Ada banyak deh gelasnya ya. Jadi ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8 sama gelas guys. 8. Ada kartunya nggak? Ada Oh iya guys, ini dia. berapa? Kartunya cuma 1. Ceknya berapa? Ada 8 item. Oke deh, kalau gitu kita udah dulu ya guys. 1, 2, 1, Oke, dihitung lagi. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Betul. Oke guys, bye.